Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue à cette présentation du flash d'information de cet après-midi du 22 septembre 2022. Après le procès d'Abo Boukari, le procès Ousmane Guiro qui s'est ouvert ce matin au tribunal de grande instance Ouaga 2 a été renvoyé aux prochaines assises. La raison, les avocats de la défense demandent à ce que la somme d'argent retrouvée chez leurs clients soit présentée à la cour pour permettre de mieux faire le jugement. Ousmane Guiro est accusé pour corruption passive, enrichissement illicite, violation à la réglementation des charges et recel. Le lieutenant-colonel Emmanuel Zoungrana, poursuivi pour tentative de déstabilisation des institutions de la République et blanchiment de capitaux, était ce matin devant la Cour de cassation. Les avocats du lieutenant-colonel Emmanuel Zoungrana demandent l'annulation de la décision du tribunal militaire qui a refusé la liberté provisoire de leur client. Le dossier est mis en délibéré pour le 27 octobre prochain. Maître Paul Kéré, avocat de Emmanuel Zoungrana, a indiqué que son client a écrit au ministre de la Défense, Paul-Henri Sandaogo Damiba, qu'il souhaite aller au front pour combattre. La police municipale a effectué ce matin une opération de déguerpissement dans les alentours de quelques établissements scolaires situés dans l'arrondissement 6 de la ville de Ouagadougou. Cette mission entre dans le cadre du désencombrement de la voie publique et de lutte contre l'insécurité autour des établissements scolaires. La police municipale invite la population à prendre plus de dispositions pour éviter tout désagrément à l'avenir. L'actualité internationale va nous conduire au Mali, puisque le Mali commémore aujourd'hui le 62e anniversaire de son indépendance. Assimi Goïta a respecté la tradition en procédant à un dépôt de gerbe au monument de l'indépendance. Il a, dans son adresse à la nation, exhorté les partenaires au respect de la souveraineté, au choix stratégique du Mali et à la défense des intérêts du peuple malien dans la prise de décision. Et c'est justement avec cette actualité internationale que prend fin ce flash d'information. Ravi de vous l'avoir présenté. Le flash info, représentation Zakaria Kabori. Y bark wʋsgo tɩ d na n pʋʋsa yãmb zaabr tɩ yɩ rũn kãngã ad yaa tɩ sẽn na n kẽd kibã koeesa pʋgẽ la wotone d na n deng n kẽngame n tɩg wĩngi tɩ bʋ-kaood roogã sẽn be wagd kane sẽn boond tɩ wagade ad bãmb le ket n kẽngda taoore sẽn kẽede ne yel-kɛdba la nin-kʋʋrã bʋʋdb sẽn dag n pakã. Dẽnda Bukari Daabo bʋʋda loogr poore ad yaa Usman Giiro nin-kãngã soaba b sẽn wĩnime tɩ b wĩngi tɩ b yãnda ligdi ne kantĩn bɛda roogẽ wã la n na n zĩnd bʋʋdbã taoore la bʋʋdã yãkame n na n toeem darã to yɛsa tɩ bala neb ninsã sẽn yaa sõngdbã sẽn boond tɩ avoka rãmbã wingame tɩ b ra togame n tall ligdã ninga b sẽn yã roogẽ wã tall wa bʋ-koadbã taoor tɩ b yaool n tõog n yaool n vɛɛs n gese tɩ nebã fãa yɩ kaseto tɩ b yaool n tõog n kẽng ne bʋʋdã taoore rẽ me n wa tɩ b na n yãk bʋʋdã n lebg n toeem daarã to nanda. B sã n kell n paas bʋʋda pʋgẽ ad yaa bʋʋd kãng sẽn boond tɩ Cour de cassation wã pʋgẽ la lieutenant colonel Emmanuel Zungrana nin-kãngã soab sẽn wĩngi t'a rag n baoome dag n dat n maan tẽngã naamã wẽnd-dɩkrã la b talla n kẽng sã ne bʋ-koadbã taoore la sẽn kẽng woto wã yaa sẽn kẽede ne a sõngdbã sẽn boond tɩ avocat rãmbã sẽn dag n bao tɩ b tõog n kõ t'a paam pemsem yĩng sẽn boond tɩ liberté provisoire yaa rẽ zug la b sẽn gom n yɩɩd rũn-kãngã daara wotone wã. Dẽnd wingame tɩ nin-kãngã soaba b tog n kõ la so t'a paam pemsem yẽnga yẽ me tõog n tʋma tʋʋm wa sẽn ketã tɩ bala pa ned sẽn tõe n zoe fãa n basa fãa rata wakat ninga me b tõe n paamã lame la tẽeg yã tɩ b lebg n wingame tɩ na n yɩ octobre kiuurã sẽn 61 wã sẽn wate la yel-kãngẽ d na n tõog n bãnga vẽenem faas. D tẽega t'a a Paul Kere sẽn yaa avocat ninga sẽn sõngda Emmanuel Zungrana nin-kãngã soab wingame t'a rag n gʋlga sebr n kõ tẽngã naaba wingã tẽeg ratame tɩ b kõ sore t'a rag n paame n tɩg n naage zab ne ne bi-beesã sẽn namsd tõnd tẽngã. O sã n kell n pa Burkina Faso ka ned na wilg lame tɩ police municipale la ad b tʋma tʋʋm buud toor-toore sẽn tɩɩd fãa waoogdg tẽngã pʋgẽ ka ne arrondissement 6 pʋgẽ. Yaa b sẽn na n gilg n ges karen-dotã sã ne neb nins fãa sẽn lagm n tɩg n gũm be n koosdẽ wã la b wingri nin-bãmb rãmba b tog n lak b lame tɩ bala b tõe n wa ne sãang buud toor-toore yaa bũmb me n kɩt tɩ yẽ-kogrg pa be zĩisã pʋsẽ ye. Ne neb gilgrã pʋgẽ paama neb teed wʋsg n deese la b wingame tɩ neb a taabã fãa b maana b sẽn tõe tɛka n tũ ne ninsã b sẽn dɩkã tɩ yel ninga sẽn paama b taabã ra wa paam bãmb me. O sã n tall yãmb tɩ d gãneg toatg n kẽng Mali soolem wã, d na wilg lame tɩ yaa yʋʋm 93 rõnna la Mali rãmb sẽn kɩdemd b tẽnga soog meng kibsã. Rẽ kɩtame tɩ rũn kãngã soog meng kibsã tẽegre tẽngã taoor soaba reta Assimi Goïta a yãk yam n na n kẽng n tɩg n digl tɩɩs buudu neb ninsã sẽn zabe sẽn na yet tɩ Mali tõeg n paama a soog menga. Ned neb sẽn tɩg n digl wa loogr poorẽ me b sẽn zẽ koeesã n na n taas nin-buiidã. A wilgame tɩ neb nins fãa sẽn yaa neb sẽn yaa Mali sõngdmã la b yaa Mali zo-rãmb n tʋm Mali yĩngã, b tog n tũ Mali tõoda sẽn zĩnig ne ninsmã yaool n sõng Mali a sẽn dat tʋʋm ninsbã pʋgẽ n tɩɩd fãa wala Mali sẽn be zabr ninga pʋgẽ wã. Neb ninsã fãa wala tɩ n dɩk wala b noe sẽn kɛɛd ne Mali wɛɛngẽ, b togame n ges Mali nin-buiidã n dat bũmb ninga la yaool n dɩk noyã tɩ zems ne Mali rãmbã raabo. Kibã koɛɛsã na n teka zĩ-kãngã ree so tɩ d pʋʋsd yãmb fãa gilli n ges Savane TV n tãag zĩ-kãngã wã. Wẽnna sõsgd fãa gill laafɩ.